Hola, hola amigos, soy Neri de nuevo aquí informándoles que se nos vino otra gran nevada. Ahorita es domingo por la tarde y estaba pronosticada una gran nevada. Pues mire, ya que empezó bien fuerte, ustedes pueden ver cómo está cayendo. Todavía está un poquito de acumulación de la vez pasada y miren cómo se ha venido de fuerte. Dice que va a nevar ahora toda la noche. Esta es la de que se disuelve, pero miren qué fuerte está cayendo. Se puede escuchar el sonido de la nieve.